Салам, юратнӑ, хаклӑ телеграмҫӑсем! Паян эпир Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑмра Чӑваш наци телевиденийӗ пуҫарнӑ ротаци проектӑн пурнӑҫӗпе паллаштарасшӑн. Унта 25 чӑваш ҫамрӑкӗ хутшӑнма кӑмӑл турӗ, вӗсенчен ҫиччӗшне суйласа илнӗ. Пирӗн ятарлӑ корреспондент Светлана Алекимова ротаци проектӑн юрлама вӗренмелли мастер-класра пулчӗ, юрӑ юрлама вӗренчӗ. Салам пурне те! Эфирта «Тӗпӗр-тӗпӗртӗк» рубрика. Паян эпир каллех «Ротаци» проект патӗнче хӑнара. Паян пирӗн пулас чӑваш эстрада юрӑҫисем пӗрремӗш утӑмне тӑваҫҫӗ. Вӗсем Вероника Арисова патӗнче мастер-класра лараҫҫӗ. Вероника Арисова 1998 ҫултан «Сингл» ятлӑ эстрада юррин ушкӑнне йӗркеленӗ. Ҫулсерен ун патӗнче вӗренекенсен шучӗ ӳссе пырать. Нумайӑшӗ вӗсенчен тӗрлӗ йышши конкурссенче сумлӑ вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Ак нумай пулмасть кӑна Анастасия Егоркина ачасен Еврокурав конкурсне хутшӑнса Чӑваш Ене чапа кӑларчӗ. Ҫавӑнпа та ротаци проектӑн ҫамрӑкӗсем Вероника Арисова ертсе пыракан мастер-класа хаваспах хутшӑнчӗҫ. Чӑн-чӑн профессионал умӗнче юрлама вӗсем кӑшт шикленнӗ пулсан та пултарулӑха уҫса пама тӑрӑшрӗҫ. Аматса хӑвартӑн-ҫке хурланакан чуна. Хурланакан чуна. Вот мелизмсене кӑштах можно тоньше там, и вӗсене кӑштах ближе надо брать. Когда вот расширяешь, они вӗсем темле ҫемӗкрех пулмаҫҫӗ. Вероника Арисова пулас ҫӑлтӑрсен сассисене тимлӗ итлерӗ. Ҫитменлӗхсемпе тӗрӗсмарлӑхсем тухсан ҫав самантрах тӳрлетме тӑрӑшрӗ. Нумай композицинче ҫырас пулать, наверное, бэк-вокал. Кунта Алиса ларать. Салам, Алиса. Салам. Мӗнле юрларӑн, мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем сан? Ой, пит кӑмӑл-туйӑмсем питӗ аван. Ҫав тери килӗшрӗ мана ҫакӑнта хамӑн юрӑна юрласа патӑм. Юрӑ килӗшрӗ курӑнать. Тӗрлӗ советсем пачӗ, канӑшсем пачӗ ӗнтӗ. Мӗнлерех юрласан авантарах пулать, мӗнлерех юрласан лайӑхрах пулать, унта хитререх илмелле, кунта пӗртик сассемпе мӗнле ӗҫлемеллине вӑл мана каласа вӗрентсе каларӗ ӗнтӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Вӗрентекен проекта хутшӑнакансене кӗске вӑхӑт хушшинче сцена вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен каласа пачӗ. Артист хӑйне куракансем умӗнче уҫҫӑн кӑтартмалла. Сцена туйӑмӗ, паллах, кашни хӑйне евӗрлӗ пулать. Анчах яланах итлекенне килӗшме тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та юрӑн тӗп ыйтӑвӗсене уҫса памашкӑн юрлакан хӑйӗн сӑнарне тупмалла. Поудобнее сядь. Вот прими уже, знаешь, вот на сцене садятся. Ты не так, а вот на, наоборот, по диагонали сядь. Все. Удобно, уходи в себя здесь начать. Вот. Малтанах пӗр сана савса ытарми сана сӑнатӑм тӳперен ҫӑлтӑрсем пухса тӗлӗкре сана ҫеҫ паратӑм. Тӗлӗнмелле япала. Кунта тӑрса кӑна мар, ларса та юрлама вӗрентеҫ иккен. Пуҫ ватмӑш эс ман чуншӑн пуринчен хакли. Эс мана пачах та юратма ман чуна чӑнах та ӑнланман. Эп палӑк сана пӗлетӗп, эс ӑҫта хӗвел, анчах манӑн чӗрере ҫунать халь вут-хӗлхем. Темшӗн эс мана курмастӑн, чунӑм ыратать. Сашӑ хӗр чӗри савниҫӗм майсӑр ҫурӑлать. Чарӑн, чарӑн каччӑ хӗрпе выляма, ӑшшӑн йӑл кулатчӗ хӗр питӗ санпа. Пӗрисем хӑйсен сассине уҫнӑ чух теприсем Вероника Арисовӑн канашӗсене тимлӗн итлесе ларчӗҫ. Урӑх ӗҫпе аппаланма вӑхӑт тупакансем те пур. Хӗр юрлани килӗшет-и? Юрлама питӗ хитре юрлать-ха та вӑл. Ну, илемӗ вара хирти чечекрен те питӗ хитре. Ну-ха, ӑҫта тартӑн-ха эсӗ? Ӑҫта тартӑн? Кил-ха, кил, каласа пӗтерем сана ҫав хӗр пирки. Кунта юрлама килнӗ ҫынсем хӗрсем ҫине пӑхма мар, вӗрен юрлама. Кӗрхи сар ҫулҫӑсене ҫил ачи ытамра ҫаврать. Антонина Чернова Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче музыка факультетӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Алиса Хахпи те хальхи вӑхӑтра Ровесник культура керменӗнче Домисолька вокал ушкӑнне ертсе пырать. Кӗскен каласассӑн кунта нумайӑшӗ нотӑсен вӑрттӑнлӑхне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Анчах вӗсен хушшинче нотӑсене вӗренменнисем те пур. Ирина, каласа пар-ха пирӗн ҫамрӑксене, кунта вӗт-ха ротаци проектра музыка образованийӗпе хутшӑнаҫҫӗ ҫынсем. Сан музыка образованийӗ ҫук, сан йывӑр-и кунта? Йывӑррине кунта йывӑр. Ҫывӑрма ҫывӑрмаллах мар. Если ҫӗнтерес тесессӗн кунта тӑрӑшмалла, питӗ тӑрӑшмалла. Музыкальное образование ҫуккипе нумай юрат сасӑ юрлани халӑха килӗшет. Нота грамотисене пӗлсен те, пӗлмесен те ҫак ҫамрӑксем ротаци проекта хутшӑнма тивӗҫех. Ҫакна Вероника Арисова юрӑсти те ҫирӗплетрӗ. Ку проекта пуҫлани вӑл питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесен ҫамрӑксене чӑнах та ҫул парас пулать. Ҫамрӑксен вӗсен урӑхларах тавракурӑмӗ. Хальхи чӑваш эстрадине илсессӗн кӑштах пӗр пекрех темле стиль ҫам пек пырать. Вот как раз ҫак ачасем ҫав стиле кӑштах разнообразить туса ярас пек туйӑнать мана. И вӗсем чӑваш эстрадине питӗ даже питӗ ҫӗнӗ хавхаланупа кӗрсе каяс шут пур ман. Ҫак икӗ эрне пулас ҫӑлтӑрсемшӗн питӗ тухӑҫлӑ иртрӗ. Халӗ те вӗсем вӑхӑта сая ямаҫҫӗ. Шӑп та лӑп ҫак самантра пирӗн Света вӗсемпе ташша ярать. Эпир те сирӗнпе пултаруллӑ ҫамрӑксен ротаци утравне ҫитсе курар-ха. Фу, тинех ҫитрӗм. Фантом пултарулӑх ушкӑнӗн пӳлӗмӗнче паян ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ те меллӗ пушмак тӑхӑнса паян пӗрер ташӑ вӗренесшӗн. Эсир те сенкер экран умӗнче ахаль ан ларӑр, пирӗнпе ташша ярӑр. Николай Черяпин Чӑваш Республикин паллӑ ташӑҫи. Ӑна пурте «Фантом» ташӑ ушкӑнӗн ертӳҫи пулнине пӗлеҫҫӗ. Трактор тӑвакансен керменӗнче вӑл нумай ҫул ӗнтӗ хӑйӗн студинче чӑн-чӑн ташӑ ӑстисене вӗрентсе кӑларать. Сели, сели, встали, встали, сели, сели, встали, встали. Понятно? Черетлӗ мастер-класра Николай пирӗн пулас ҫӑлтӑрсене сцена ҫинче еплерех хускалмаллине кӑтартса пачӗ. Ташӑ ӑсти хӑй юрламасть пулин те эстрадӑри пур вӑрттӑнлӑхсене те пӗлет. Калӑпӑр, юрланӑ чух кӗлеткепе ытлашши турткалмалла мар. Сывлӑш пӳлӗнсе ларма пултарать, сасӑ пач пӗтни те пулкалать. Ҫавӑнпа та кашни хусканӑва вырӑнлӑ тумалла. Вверх, наверх, наверх, наверх. В бедре долго не сидим. Нет, ты на бедро вообще не уходишь, на цыпочках идешь. Чи пӗрремӗшӗ ҫурӑм ялан хӑма пек тӳрӗ пулмалла. Алӑсем вара кӗввине кура хӑш чухне акӑш евӗр хӑлаҫланмалла, тепрехинче вара вӑрах хусканусем тата пӳрнесемпе шаклаттармалла. Пауза, обязательно пауза. Бац. И не марш, да? Пам. В сторону и сброс, и щелчок, и просто так, да? И пальцы теперь сбросили, пальцы. Ахаль пурнӑҫра эпир нихӑҫан та мӑй пирки астумастпӑр. Сцена ҫинче пуҫпа вылятсан тата мӑя хускатсан килӗшӳллӗ вара. Олеся, сана мӗнле паянхи урок килӗшет-и? Ой, паянхи урок сире питӗ килӗшет мана. Вӑя кӗртнине пӗлтӗн-и? Ҫӗнӗ движенисем хам валли пӗлтӗм. Хитре кӑна изящный движенисем. Сцена ҫине хӑвна мӗнле тытан Килӗшӳллӗ? Килӗшӳллӗ тытатӑп. Малашне ун патне ташлама ҫӳрешӗн-и? Ҫӳрешӗн. Ҫӳрешӗн, алӑсемпе тутлӑ пӑхасан ҫитес. Ух ты! Ой, килӗшет, хитре. Вӑрттӑнлӑхсем нумай. Калӑпӑр, эстрадӑра илӗртӳлӗ хусканусене тусан та юрать. Анчах ун чухне хулпуҫҫисемпе алӑсене хӗсмелле мар. Вӗсем ирӗклӗн акӑш пек пулмалла. Вара куракансем сирӗн хитре сассӑрсене кӑна мар, тата пултарулӑха та асӑрхӗҫ. Антонина, сан мӗнле кунта килӗшет-и? Кунта мана питӗ килӗшет, чӑнах та. Чӑнах? Паянхи урок саншӑн йывӑр мар-и? Паянхи урок хальлӗхе йывӑртарах, мӗншӗн тесен пӗрремӗш раз, анчах та эпӗ питӗ тӑрӑшатӑп. Ротаци проектран вара эс мӗн кӗтетӗн? Эс унта хаваса хушан-и е тухса кайсшӑн? Ҫук, ку проектран эп тухса каясшӑн мар. Ку проектран эп кӗтетӗп хама аталантарассине. Пӗрре пӑхсан Николай Черяпин нумай чухне хӗрарӑмсен ташшисене кӑтартнӑн туйӑнать. Уншӑн Константин Рязанов питӗ пӑшӑрханчӗ, пӗр вӑхӑт ташламасӑр тӑчӗ. Анчах ку тӗрӗс мар. Ташӑ ӑсти ҫирӗплетнӗ тӑрӑх хореографийӗнче нихӑҫан та арҫынпа хӗрарӑмӑн хусканӑвӗсене уйӑрмаҫҫӗ иккен. Хӗрсем ташша янӑ вӑхӑтра Кайсас ушкӑн каччисем те килсе ҫитрӗҫ. Мастер-класа вӑхӑтлӑ ҫитейменнине пула вӗсем хӑвӑртрах ыттисене хӑваласа ҫитме тӑрӑшрӗҫ. Пошли, идем. Просто без рук. Пошли. И раз. Поставили. Два. Поставили. Три. Поставили. Четыре. Поставили. Интереслӗ пулчӗ. Так, Евгений, сан мӗн килӗшрӗ? Да, мана, ну, эпир аппаса туса килтӗмӗр, каҫарӑр. Но все равно педагог интересный, хӑйне евӗрлӗ вӗрентет ташӑсем. Ну, хӑйне евӗрлӗ унӑн движенисем, интересные движенисем. Кашни хӑйӗн педагогӑн хӑйӗн вкус пулмалла. Ну, ҫак педагогӑн хӑйӗн вкус. Современный пурнӑҫра вӑл хӑйӗн ташшисене пит по-современному ташлаттарать. Тӗрӗс калать. Сирӗн-ха Чӑваш драма театрӗнче те ӗҫлетӗр тата музыка енӗпе сирӗн хӑвӑран ен пур, хӑйне евӗрлӗ сирӗн юрӑсем. Эсир вара малашне мӗнле ташӑ хусканӑвӗсене усӑ куратӑр? Мӗнле ӗнтӗ чун туртӑмӗпе ӗҫлетпӗр эпир. Чун мӗнле хусканӑвӗсене кӑтартать пире, ҫапла хӑтланатпӑр та. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два. Регина, мӗнех ман пулать-и? Эсӗ аллу-уруна лайӑхрах хускат, кая юлан вӗт. Ха, эп кунта пӗрремӗш урок кӑна вӗт-ха. Маларах вара ташӑ ҫине ташӑ, юрӑ ҫине юрӑ юрласассӑн ротаци проекчӗн ҫӗнтерӳҫи те пулатӑп. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Мӗнех, ӑнӑҫу сунас килет ротаци проекта хутшӑнакансене. Ҫитес кӑларӑмра эпир вӗсем пирки тата каласа парӑпӑр. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ротаци проекта хӑшӗнпе каяс-ши? Кунпа-ши? Кунпа-ши? А кунпах каяс Света патне.